Prezydent Karol Nawrocki zawetowali gazet o śląskiej gołtce. Niby każdy wiedział, no ale niektórzy mieli nadzieję. No to już dzisiaj z rańca my se dowiedzieli, co se wczoraj wieczorem stało. Nie będę tam wszystko klarował, co tam w tej argumentacji było, no ale najważniejszą rzecz i że śląski to je gwara polskiego języka i że naukowcy mu tak padali. To, że śląski to jest gwara polskiego języka, to już my słyszymy od dziesiątek lat i to roztomajte politykery, a naukowcy polskiego udały. Tak po prawdzie ja powiem no jedno. Jak je wola ludu i wola setek tysięcy ludzi, to czemu taką gołtka nie mogę być uznaną za gołtkę regionalną? A co do tego, co prezydent podzielił o naukowcach, to chcę się zapytać, jakich naukowcach? Bo nawet niedawno baba, którą ludzi Rada Języka Polskiego powiedziała, że bez ostatnie 10-15 lat śląską gołtka przeszła bez taką wielą transformacją, że już jest i kultura wysoko w tej gołtce tworzono, i teatr, i książki, i poezję, i tak dalej, i że kodyfikacja już jest tak na wyższym poziomie i to są takie czynniki, które mogą sprawić, że etnolek śląski może zostać uznany za gołtkę regionalną. A okrom tej wypowiedzi to też 53 naukowców szrajbło brief do prezydenta, zanim oni to zawetowali, i tam były moc wielkich nazwisk i nie było oczywiście żadnego Miotka ani Bralczyka, bo to są twarde, zgorzniałe kabaciołży. No ale wiadomo, że ogólnie ta tematyka się nie podoba polskiej prawicy, szczególnie PiS-owi, który już bodajś planuje jakiś swój gazet zrobił o zachowaniu śląskiej kultury, a piękności gwary polskie. Już wiemy, jak to baje wyglądało. Mam nadzieję, że Ślązołki są tak mądre, co se nie dadzą łamamić PiS-owi i że robi gazet o śląskiej gwarze i że w szulach baje nauczano śląską gwara. No mam nadzieję, że widzicie, co polska prawica robi z nami Ślązołkoma, że traktują nas jak takie hadry na ziemi, które idzie wejść i nimi ciepać na lewo, prawo, do przodku, do zadku. I mam nadzieję, że następnym razem nie będziecie wylować na takich souroniów. A normalni ludzie to są daleko od prawy zajty. Ci właśnie, co nam pomagali, co by tam gołtkę zachować. Bez tuż, miarkujcie se to i dawajcie pozór na następnych warunkach.